amplop. Otik sadia pe amang i, amplop na isina amplop na i, unang ibereng hamuna isina. Otik sadia pe i, sai tonggi ma i tu sira, tonggi ma i tu gula, sai tu sira. Sompat do ni natuatua. Juma ni Simalungun ma inna tu Juma Simamora. Sai sae ma angka na lungun tu hamuna keluarga besar Situmorang, sai ro ma angka saksi roha. Emma tutu. Asa binuat ma inna tiang ni sopo, laho tiang ni ruma. Mauliate. Di punguan na marhabot ni roha, dison hami ro i ma sian PBB, na adong sedunia ma jo parjolo dohononku. Alai na pas Stephen dohot na mewakili sian DPC Dairi. Amang Tumorang, di parrohaon nami on dison, unang bereng hamuna manang piga pe hami na ro dison, sebenarna nga dua hali hami kerja. Unang manang marboa roha ni amang, langsung ro dope lagi. Mabereng hami na roha ni amang, unang songon i roha ni amang. Padahal ma angka roha na songon i sian amang. Alana molo visi misi ni PBB on, i ma amang, solidaritas, toleransi, kerukunan, dan gotong royong, amang. Jadi na sai tolap nami amang. Tung pe amang marsogot, na saleleng on amang memang Na mangalehon tingki di hami Pemuda Batak Bersatu, i ma na mandokkon turut berdukacita ma hami di partuat ni inang na taholongi on. Tambana amang, sidohonon nami, sebelum hami non bubar sian on, minta waktu jo hami marfoto dohot si Jos Situmorang. Kemudian muse, molo dung sae acara pangula ni huria annon, mangido hami tu hasuhuton, hami ma mamboan on tu paradianan parsatongkinan i. Jadi, ulala, ndang pola hita mangido musik, dilean ma, dipasahat ma sipasahatonta, baru kemudian langsung ma hita tu bariba, marfoto ma hita rap dohot rekan. Asa laho tu Jesus, tu dada. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Ai malungun do rohangku mandapothon Debata. Asa di lambungna. Asa di lambungna. Asa di lambungna. Pagati endenta, Holong do Roha ni Debata, 195. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di au. Ai dipatupa do, ai dipatupa do haluaonku marhite jiwa. NKRI harga mati. Tetap solid dalam satu komando. Horas PBB. Horas NKRI. Mejuah-juah PBB. Mejuah-juah NKRI. Horas PBB. Horas NKRI. Juah-juah PBB. Juah-juah NKRI. PBB, Pemuda Batak Bersatu, satu rasa, satu jiwa. PBB, Pemuda Batak Bersatu, NKRI harga mati. Solidaritas, toleransi paling tinggi. Kerukunan gotong royong, itulah PBB. Itulah PBB. PBB pantang menyerah, maju terus, dan tetap solid dalam satu komando.